teacher and teaching, hence facilitating the approaching generation ดังนั้นการสนับสนุนคนรุ่นต่อไป not to bring about further troublesome and disaster ไม่ใช่การนำพาความยุ่งยากและหายนะให้ดำรงอยู่ต่อไป He must give all his idea, all his forethought and affection to เขาต้องทุ่มเทความคิดความเอาใจใส่และความรักทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่าง The master of right environment and to the development of understanding ต่อการสร้างสภาพแวดล้อมอันเหมาะสมและพัฒนาความเข้าใจชีวิต so that when the child grows into maturity he will be capable of dealing brilliantly with the human problems ดังนั้นเมื่อเด็กได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะสามารถจัดการกับปัญหาของมนุษย์เองได้อย่างชาญฉลาด And now it's time to say goodbye. Hopefully the lesson is helpful for your understanding and do not forget to press like, share and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.